Wakwa ĩla nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Francis Mwangangi kwenda Kawaya kũeka ũtũmĩka kwanangĩa Kalonzo ĩsyĩtwa. Atongoi serikalĩnĩ ya Kenya Kwanza kũweta tutam ti ũteti, nĩ maendeeo. Nzama ya IEBC kwendeka kwambĩĩsya kũandĩkĩthya akũni ma kura tene. Na ene nthĩ kwendeka kũkũlasya maũtao vandũ va kwĩyumya thayũ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye maũvoo maitũ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. Ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ yĩĩ nĩ ngalĩko yĩva ya ũteti ũkwona yĩkwata kura mbingĩ nthĩnĩ wa ũsakũani mũnini ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩw'a mwei wa 11, na nĩkĩ ũkwona au? Wĩtũma ũsũngĩo waku kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Nĩ ngalĩko yĩva ya ũteti ũkwona yĩkwata ivĩla mbingĩ nthĩnĩ wa ũsakũani mũnini ũla wũkĩte, na nĩkĩ ũkwona au? Nĩtwaũthokya na moko elĩ tũmanyĩthye. Teresia Mwende nĩwe ũkũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ ũla nĩ Francis Mwangangi nĩwamũkũlya mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka Kawaya aeke kũtũmĩka kwanangĩa Kalonzo ĩsyĩtwa na kũvũĩa wanangĩko katĩ kana ũaanĩko katĩ wa ene nthĩ ma kaunti sya Ũkamba. Mwangangi ewete kana mũmbunge ũsu wa Mwala ethĩĩtwe ndatũmĩka nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kũvĩngĩĩsa savalĩ ya Kalonzo Musyoka ya kũmantha kĩvĩla kya ũpresident, ũndũ wenda ene nthĩ maiketĩkĩle kũteewa siasa ite sya kũete ngwatanĩo na ũmwe vaa Ũkamba. Daniel Mwongela na maũvoo. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi ndaneenea vaa Wamunyu Mwala kauntinĩ ya Masakũ nĩwaelesya kana mũmbunge ũũ wa kĩlio mbunge kya Mwala ethĩĩtwe ndatũmĩka nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kũka kwaany'a mbaĩ ya Mũkamba ũndũ ũmwe na kũthoosya sela sya silikalĩ isu ila mbingĩ itemwendeesya mwene nthĩ. Ethĩwa Mũtĩsya aumĩte vaa Mwala na akatongoesya Ũkamba w'onthe na akamanyĩka, I think the time has come. Nendai na mũmbunge wenyu, amwe mwĩ vata nake. Ĩngwe yĩ ũndũ ũthũku Kalonzo akatw'ĩka mũsumbĩ wa Kenya, twĩ na mũtongoi vaa Ũkamba ũnũũmũlea. Yaani, Kalonzo Musyoka is the most sought after leader today in this country, more than anybody else. Itakuwa aje, watu wa Mwala? Sisi badala ya kukuwa na Wakenya wale wengine, tunajikata tunaenda huko. Ĩvindanĩ yĩu nĩwakũlya ene nthĩ vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba maiketĩkĩle kũteewa sela nthũku nĩ atongoi ma silikalĩ ya Kenya Kwanza, na elesya kana kya oyu nĩ kũatĩanĩa vamwe kũendeea ũsukumĩĩa na kũkwata mbau savalĩ ya mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ya ũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na tiendee kwasya ta Ũkamba. Kasyoka ndakenũkw'e, mũmbunge wenyu aĩ wa mbee kũkũna kula enũke, kwenda kũmũima ũsumbĩ ũikoke vaa Ũkamba. Ĩndĩ mũmbelewa kana mũyũmbelewa? So, in this case, my humble request is for our leaders from this region, please do not go down to history as the people who prevented Kalonzo from becoming president of the Republic of Kenya. Na ikiwa watakuwa, mimi nawaomba hao watu kwa saa hii, kwa sababu wako kwa viti, wakikuja wapigeni makofi. Lakini kura zetu ikifika uchaguzi ujayo, ngo andũ ma Mwala, yue mũmbunge wenyu no tũmũtũme Uasin Gishu kana Rift Valley akathi ũtwete kula isu. Why is he being used to divide this community? Lakini vala ngwona aendete ũtee, nĩna responsibility. Ngaũngama ngamwĩa, what you are doing is not right. How comes your MP ambaye mlimchagua anaenda kushika mkono serikali inaua watoto wetu? Watoto waliuliwa, hawakuuliwa? Sio hayo mambo tunayaona? Na instead ya, badala ya wafariji wale wamewaulia watoto wao, wanawaambia, "Endeni mchunge watoto wenu." Very careless statement. And I will prove why hawa watu wakuje na pesa na magunia hiyo hiyo mamilioni. Hiyo pesa nawaambia ni kweli. Kuleni ni ile pesa yenu. Lakini kura no. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Wamunyu Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Atongoi na atĩĩi ma silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩmaendeea kũkũnĩa malĩve silikalĩ ya Kenya Kwanza maiweta kana ũneeni wa two term ti ũteti, ĩndĩ maendeea kũũtũmĩa kũete maendeeo kũla kwĩ mwene nthĩ. Maineenea kĩsionĩ kya Latif, kauntinĩ ya Mandera, ĩsesonĩ ya Empowerment, matongoew'e nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki nĩmaweta silikalĩ ya oyu ĩthũkũmaa kĩla ũmwe vate kũvathũla. Joseph Kĩtheka na maũvoo. Acha nione two term, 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 two term. Mũnini wa Mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwathingĩla kana silikalĩ ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩkũnenga kĩla Mũkenya maendeeo e vala ũĩ, vate kũvathũlwa kwa nzĩa ona yĩva. Na Rais William Ruto ndio rais wa kwanza ambaye ametoa utaratibu ambao umetumika zaidi ya miaka 60, ambao ulikuwa unabagua wananchi wetu wa kutoka sehemu hii. Ndio tunasema William Ruto aendelee, aendelee, asiendelee? Ndio tunasema William Ruto aendelee, aendelee, asiendelee? Ndio tunasema William Ruto ni two term, ni two term, si two term? Ni two term. Wacha nione two term, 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 two term. Kimani Ichung'wah, mũyumbe wa Kikuyu na mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ nene, ũla andamanĩte nake kũya kĩlĩonĩ mbunge kya Lafey kaũndĩnĩ ya Mandera, na mbokanĩ ya maendeeo yasya ũneeni wa two term nĩ wa maendeeo ĩndĩ ti kĩũteti. Sisi tukisema two term, hatusemi two term ya siasa. Tunasema two term ya maendeleo. Watu wa Lafey, ile kazi inafanyika ya maendeleo ya ujenzi wa TVET kama hii imejengwa hapa, kusambaza stima kwa watu wa Lafey, watu wa Mandera County wawe wako na stima kama Wakenya wengine. Watu wa Mandera pia wawe na nafasi ya kusomesha watoto wao, wapate elimu kama Mkenya aliye Nairobi na kwingineko. Sisi ndio mnasikia tukiwaambia two term, sio two term ile ya kupiga kelele kama wale wengine mnasikia wakisema one term ya matusi na siasa za chuki. Kavindanĩ kau, atongoi aa elĩ nĩmatetea mbaĩ ya Kĩsomali, mayasya nĩ Akenya na mena haki ta Akenya ala angĩ, na mayaĩlĩte kwĩliĩlwa na maũndũ ma ũmaamai. Mnajua rais ameagiza ile program ilikuwa hapo, ile process ya kufanya vetting ambayo ilifanya vijana wengi katika North Eastern wasipate vitambulisho. Rais Ruto ameondoa hiyo program, hiyo process, kwa sababu inabagua Wakenya, wengine wanabaguliwa. Na rais amesema Mkenya ni Mkenya, awe ni wa North Eastern, awe ni wa Coast, awe ni wa Pwani, awe ni wa Central, awe ni wa Nyanza, awe ni wa Rift Valley ama Western, Mkenya ni Mkenya. Ile utaratibu inatumiwa kupeana vitambulisho Central, Nairobi, Nyanza, Western, ndio itatumika hata Pwani na North Eastern, na sio vizuri na ni kinyume na sheria kubagua wananchi wengine ati kwa sababu ya dini yao ama mahali ambao wamezaliwa. Tunataka tuwaambie Wasomali ni Wakenya kama Wakenya wengine, na mko na haki, mko na haki ya kupata maendeleo kama jamii zingine za Kenya. Wewe umeenda Amerika ukasema Wasomali ni terrorist. Wewe ndiye terrorist wa siasa na wa Kenya hapa Kenya. Kweli si kweli? Usidharau jamii zingine na udharau watu sababu ati umeenda Amerika kuombaomba pesa. Hawa wananchi wa hapa Mandera, Wajir, Garissa na kokote nchini Kenya wanafanya bidii yao na wanashirikiana na serikali inayowaletea maendeleo, ndio wanasema two term. Joseph Kĩtheka ngĩlivoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Tũisonga na mbee nĩ kana nzama nzaũ ya ũsakũani na mĩvaka ĩla ya IEBC nĩyendeka kwambĩĩsya ĩseso ya kũandĩkĩthya kura tene ta nzĩa ĩmwe ya kũnenga ũtalo mũnene wa mũika ala maendee na kwosa ivandĩ ũthasyo wa kwosa ivandĩ sya ũkũna kura. Ũũ waneenwa nĩ ũla ũnaĩ minista mũvĩanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Doctor Daniel Yumbe, vala nthĩnĩ wa ũneeni wake waweta kwambĩlĩlw'a kwa ĩseso yĩĩ tene yĩnenga Akenya aingĩ ĩvinda nĩkwĩthĩwa ũsakũani wa 2027 ũtalĩtye myaka yĩnyiva ĩlĩ. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Kwĩanana na Daniel Yumbya, kwĩthĩwa vatanaĩ nzama nyuve na mĩvaka ya IEBC, yu ve waĩlu nzama ĩno ĩkalate kũandĩkĩthya kana ĩseso ya kũandĩkĩthya ene nthĩ ta akũni ma kura, nĩ kana kũtũmĩa nesa mĩthenya kana ĩvinda ĩla ĩtialĩte ya ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027. Ũmũnthĩ nĩnakomana na opinion leaders Masakũ, na nĩtwajadiliana mũno ũvoo wa ũnyuvani ũla ũkĩte, lakini woni woo, na now'o woni wakwa, measya kana IEBC, kana Independent Electoral Commission, nũndũ yu nĩyaconstitutiwe, vai kĩtumi o na kĩmwe kĩtuma yeteela kwambĩĩa kũandĩkĩthya voters continuously. Wĩa woo wa kĩla mũthenya maamũka kwakya, Monday to Friday to Saturday, maĩle kũvingũa ũandĩkĩthi wa kula. Kĩĩ aweta kĩtetheesye vanene kũvikĩa ũtalo mũnene wa ene nthĩ, na mũno mũno amũika ala mataaĩsa ĩyandĩkĩthya na matanethĩawa na ivandĩ, ateo yu mena myaka ya ũkũni wa kura. Nũndũ kuma ĩla kula syaekie kũandĩkĩthw'a, ve anarika aingĩ matonyete kwosa ivandĩ, na yu ĩvindanĩ yĩĩ maikese osaa kula makũkĩthĩtw'e. Nũseo IEBC yambĩĩe mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka yandĩkĩthye andũ kura nĩ kana meyũmbanĩsye ũnyuvani wa 2027. Ĩngĩ ĩweta kana kĩthimi kĩnene kya ũthũkũmi wa nzama nzaũ ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC nĩ kura ila syeteletwe mwakanĩ ũyũ nthĩnĩ wa isio kĩvathũkany'o ila itethĩtwe na atongoi. Ĩngĩ ĩweta kana syama nasyo syaĩle kũĩkĩĩthya kana vai na ngusanĩsyo ikonetye ũsakũani, na mũno mũno nthĩnĩ wa ũnengani wa tikiti sya syama ala mekwĩthĩwa maũkitĩe ivĩla kĩvathũkany'o. Ũvoo wa nominations sya by-elections ila syũkĩte, ii syama nĩsyo syaĩle kwamba ĩyũmba. Yu syama nĩsyo, kĩla kyama yu kyaĩle kwĩka nominations syoo in a fair, transparent manner. Ethĩwa kyama kĩna candidate aingĩ, maikatate ũgadamiza kana meke kĩndũ kĩtaĩlĩte ĩla meũnyuva ũla ũkũkombea kĩvĩla. Mambĩĩle vau. Nao IEBC namo, yu namo tienda ũmanya ũtũĩka woo kũlingana na kasisya kana warm up ĩno mekwĩka mayĩka by-elections, nũndũ isyo ikamanyĩthya ũndũ maka transmit results sitũ na ũndũ maketha matonya kũthũkũma na ũtũĩka ũla waĩlĩte. Na amo ala mekwĩw'a ta meũkĩa nominations sya Wiper, nĩmatavya kana kavinda kala ticket syanenganawe nũndũ wa kwĩmbwa mũndũ wĩsĩkĩo nũngĩ nĩkathelile mwaka ũyu. Na nĩnaneenie na leader wa Wiper, anambĩie nĩ free and fair elections nĩsyo ikakũnwa. Ndaũweta kana nyie nĩũngamĩte na kyama kya Wiper, Democratic kana Patriotic Movement, na nĩnĩneewie ve andũ meu manatelemile natangaasa, na mambĩĩa kwasya ũũ, mo meenda manewe tikiti, maienda ũkombiti Ayũmbya, nũndũ Yũmbya ũũ nũtonya ũmasinda, nĩmea atĩlĩlĩ, nyie nĩnĩyũmbanĩtye. Kwondũ ũu, mũkyujo wĩkĩwe wa Wiper, nĩ kana andũ onthe moke kĩwanzanĩ, na nyie ngamavalũkya kwakya, na ndinewa tikiti ya Wiper. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. MCA wa wodi ya Masongaleni kaũntĩnĩ ya Makueni, Brian Nzoka, nĩwaleana na wendekethyo wa ndongoi ya kyama kya ODM, Raila Odinga, akwenda kĩsomo kĩla kya mũsingi na kya sekondalĩ kũtiũkw'a kũla kwĩ silikalĩ sya kaũntĩ. Aiweta kana kumana kĩlungu kĩnini kya ilovi ila ivathĩawa silikalĩ sya kaũntĩ, kĩsomo kĩĩ kĩthĩsya ũtiũkw'a nthĩnĩ wa silikalĩ sya kaũntĩ. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Nĩ kavindanĩ kala wakwatĩanĩa na alimũ ungu wa mwavuli wa KNUT ũvonge wa Kibwezi kyathĩnĩ kĩĩ kya kĩla mwaka kya AGM kĩla kyaendeea sukulunĩ wa JNCA mũsyĩnĩ wa Makindũ kaũntĩnĩ ya Makueni. vala MCA Brian Nzoka wavie ĩtheka wendekethyo ũũ wa Raila Odinga wa kũtw'ĩkya kĩsomo kya mũsingi na kya sekondary kwa silikalĩ sya kaunti. And oppose in the strongest terms possible the pronouncements by a very senior statesman, the former Prime Minister, Raila Amolo Odinga. At this time, anasema ati we need to devolve education. Nyinyi mna support kweli? Nyinyi mna support kweli? How do we devolve education when the county governments are struggling kujenga darasa za ECD? How do we devolve education when the county governments are struggling kuandika mwalimu wa pili? Is it possible? Inawezekana kweli? MCA Nzoka aiweta kĩĩ kĩĩsa kwĩthĩwa kavindanĩ kala silikalĩ ya katĩ ĩthĩĩtwe yĩna mathĩna ma kwathũkĩlwa via sya kũendesya silikalĩ sya kaunti. Silikalĩ ila syĩthĩĩtwe itũlwa mũtĩ kwa mavalũku ma ĩmwe wa mĩvĩa ĩla syanengiwe kuma silikalĩnĩ ya katĩ ta ũla wa ũiiti. If we need to devolve education, kwanza, kwanza, let's devolve pesa. Ama namna gani? Tunataka kuwa empowered na pesa. Ndio tukisema we need to devolve education, pesa iko kwa? Namna gani? Hiyo maneno ya Raila Amolo Odinga, mimi kama MCA ambaye ni wa area ya Masongaleni, ambao wanaweza toka mahali pamoja waende mahali pengine, ninasema hiyo nimekataa kabisa. Walimu mmekataa? Nyinyi mmekataa? Kwa hivyo nataka nifike hapo. Hao ni watu wa one term. Hao ni watu wa one term. Ndeto sya MCA Brian ikwatwa mbau nĩ mũii mũnene wa kĩnandũ wa ngwatanĩo ĩĩ ya KNUT vaa Kenya, James Mũuo Ndikũ. Shall we allow that? So that these teachers, the quality assurance is done by the county, the pay by the county, the discipline by the county, and each and every other thing by the county. Colleagues, do you think our counties will be able? Have they been able to utilize the funds they have properly? No. If the counties have not been able to man the ECD, if they have not been able to pay those teachers, if the counties have not been able to run the hospitals, how dare shall they be to run education institutions? Let people not bite more than they can chew. And we are saying this, and I want them to see from Kibwezi. Kibwezi teachers, do you disagree or you agree? We agree. Yes. Tell them again, we Alimũ maisũngĩa na ndeto ya one term ĩtina wa kũkũlw'a kana nĩmekwĩtĩkĩla wendekethyo wa Mr. Odinga. Maiweta ona kwĩsĩla kũvĩndũa katiba, mayĩsa kwĩtĩkĩla kĩĩ. Raise up your hands to show that you have refused. You've rejected. You've rejected. You've rejected. Anybody try bringing that idea or even bringing a referendum? If a referendum comes suggesting that education go to counties, Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Maũvoo asu make Mũlei Mũlinge nĩmo matũnenga ĩvuso ya kwamba ũthi ũthyũmũonĩ mũnini, ĩndĩ twĩsyokethya twĩthĩwa twĩsoma maũsũngĩo ma kũkũnĩa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Kwĩ ũmũnthĩ nthĩnĩ wa ũsakũani mũnini ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩwe nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o nĩ ngalĩko yĩva ya ũteti ũkwona ĩyosa ivĩla mbingĩ nthĩnĩ wa ũsakũani ũsu, na ũyatĩanĩsya ĩkũlyo yaku na support system, kana ũtũtavya nĩkĩ ũkwona ngalĩko ĩno ĩyosa kana ngalĩko ĩno ĩngĩ ĩyosa ivĩla mbingĩ nthĩnĩ wa ũsakũani mũnini ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩwa mwei wa 11. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwĩ ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakooa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nĩ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ĩla ĩtonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Pang, Scan TV, kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masakũ nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote, Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710656565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Na bag ĩsu yakwa kakuĩte. Na ũthokya mwanĩko kyamanĩ kya ODM kauntinĩ ya Mombasa nĩũendee na ũkũsĩ wa kavindanĩ kala masaa mavũthũ matialĩte ũsakũani wa isionĩ kũtwaĩĩw'a kyamanĩ kĩu. Amwe ma atĩĩi kyamanĩ kĩu nĩmeũvũthĩĩsya ũtongoi wa ndongoi ila syĩthĩĩtwe syĩtongoesya kyama kĩu kauntinĩ ya Mombasa, evo mũandĩki Geoffrey Busaka, o vamwe na kwĩthĩwa na mwanĩko nginya mbungenĩ ya kaunti. Angelina Mose na maũvoo. Maineena kavindanĩ kala mbaĩ kĩvathũkany'o na amemba kyamanĩ kya ODM vaa kauntinĩ ya Mombasa matwaĩsya kĩkalo kĩ mwanya, nĩmaweta kana mena mũĩkĩĩo mũnene na Victor e kĩvĩlanĩ kya mũandĩki kyamanĩ kĩĩ kya ODM. On the issue of upcoming elections, our position is that we embrace consensus, which has been used right from the grassroots up to the constituency level of leadership. At the same time, we appeal to the stakeholders, that is the people who are mandated to do the consensus, to make sure that the cosmopolitan nature of our county is reflected in the outcome of Monday elections. Nĩmakũweta kana yu ngusanĩsyo na kũvathũlwa kwa amwe ma amemba kyamanĩ kĩĩ nĩkũvikĩĩa kũkitanwa nakw'o ũndũ vaĩlĩte. Sisi tulikuwa tumetengwa kabisa kwenye chama cha ODM kama Wanathi, kama wakaazi wa Mombasa. Na hizi jamii unazoziona hapa ni wale tunajiamini ni minority, wale ambao hatujapewa nafasi kwenye siasa ya chama cha ODM. So tumejikusanya tukiamini uchache wetu utatupa nafasi sisi tupate mmoja wetu ambao twaamini ndio mwakilishi wetu, Victor Abayo, ende mbele akatuwakilishe sauti zetu. I want to thank all communities that are living in Mombasa for the massive support that they have given me, the religious leaders, the sectors of boda boda, tuk-tuk, matatu, all the sectors. And I want to promise here that hapa Mombasa, from Tuesday, because from Monday nitakuwa Secretary General wa chama, Mombasa itakuwa chungwa, 100% chungwa, na tuko tayari kudeliver. We want to bring everybody on board. Kila mtu ambaye labda aligwaruzika hapa Mombasa, chama ni chungwa, ni chama ya demokrasia, na tutafanya kazi pamoja bila ubaguzi, bila chuki, bila kuangalia rangi, na sisi wote ni wamoja wa Mombasa. Kavindanĩ kau, Victor nĩwathana kũthũkũma e mwamba na atongoi onthe ma isionĩ kũĩkĩĩthya kana kyama kya ODM nĩkyavikĩĩa kwaĩla. Tuko na mkakati kabambe ya kuhakikisha kwamba kila mtu anahusika katika mpangilio ya chama kutoka kwa polling station mpaka kwa county level. Tutahakikisha kwamba the policies za chama, kurecruit watu kwa chama na activities za chama zinafanywa huru bila ubaguzi yoyote. Tutaleta watu pamoja kuhakikisha kwamba chama imeboreshwa. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Syĩko sya ene nthĩ kũaana kana kwĩyumya thayũ, na mũno ene nthĩ ala me nthĩnĩ wa mĩtwaano kana ndũũ, nĩsyendee na kwĩkinyĩĩa mũno sub-kauntinĩ ya Yatta. Ũu waumbũlwa nĩ amwe ma atongoi ma makanisa sub-kauntinĩ ĩsu vala maineena ĩkanisanĩ ya AIC ya Ivumbuni Matuu kyathĩnĩ kĩmwe kya mũtwaano. Atongoi aa matongoew'e nĩ Reverend Fidelis Masila wa AIC Matuu kwa vamwe nĩmaumya wĩtano kwĩ mĩsyĩ ĩmanthae nzĩa ila syaĩlĩte yĩla vethĩwa na ũvĩtũkanu katĩ woo. Maineenea kyathĩnĩ kĩĩ kya mũtwaano, atongoi aa ma makanisa matongoew'e nĩ Reverend Fidelis Masila wa AIC Matuu Nĩmaweta syĩko sya kwĩyumya thayũ kana ũaani nthĩnĩ wa mĩsyĩ nĩsiendee na kwĩkinyĩa mũno vaa sub-kauntinĩ ya Yatta. Maiweta syĩko mbingĩ ta syumanĩte na kũema kwĩanĩwa kwa ala me nthĩnĩ wa mĩtwaano, na ĩngĩ kumana na maũndũ ma mĩtandao. Na tumeona kuna visa mingi vya watu kutoana uhai kwa sababu ya mambo ambayo angesuluhisha katika familia, na hii inachangiwa na watu wengi. Unapata ya kwamba watu wengi wako na matarajio makubwa katika ndoa, na wakati yale matarajio haijatimizwa, maana mtu anaolewa na matarajio makubwa, lakini yale matarajio haijatimia, huyo mtu wanaenda wanakosana, wengine wanajitoa uhai. Kitu ingine inachangia visa mingi ambavyo nimeangalia ni ya kwamba kuna watu ambao wanafuatilia mambo ya mtandao sana. Nimeona ya kwamba mtandao ni kitu ingine inachangia, kwa sababu chenye tunaona katika mitandao tunataka kufuatilia hilo. Ukiona mtu amenunua gari, unataka mume wako awe na gari kama hiyo, ama mke wako awe na gari kama hiyo. Na kwa hiyo, hiyo inachangia sana ndoa kuvunjika na visa mingi kuwepo. Ũtũmĩi wa simũ o na ũu wĩ o vo nĩwawetwa ta ũmwe wothotheete vanene ithokoo nthĩnĩ wa mĩsyĩ, vala mũtavany'a Reuben Muindi wa ĩkanisa yĩĩ ya Ĩvumbunĩ ũkumya wĩtano kwĩ atavany'a ma ũvoo mũseo kũendeea na ũtw'ĩĩka mĩsyĩ kwa kũmĩtaa no kana kũmina syĩko sya ũaani mĩsyĩnĩ. Kwa hivyo, kama viongozi wa eneo ya Yatta, tunawaita watu wetu wa Yatta ya kwamba muangalie haya maneno, na kama kuna vita na mambo imetokea katika ndoa, suluhisho sio kuua mwenzako. Suluhisho ni kutafuta usaidizi. Wachungaji wako wasaidie. Watu wa kanisa wako pale, tafuta watu wakusaidie, maana kuua mwenzako sio suluhisho, lakini suluhisho ni ya kwamba mkae chini, muelewane, na najua ya kwamba mambo itakuwa sawa. Kwa hivyo ni maombi yetu ya kwamba wana Yatta na Matuu na kila maeneo ya kwamba tutazingatia hayo maneno na ya kwamba tutakuwa na Yatta ambayo watu wamezingatia mambo ya ndoa na kanisa, maana wengine ni kwa kwamba hawajampokea Yesu, wanaendelesha ndoa na nguvu zao. Kwa hivyo tujiunge na makanisa, tuingie makanisani, shida ikiingia, tuite wachungaji watusaidie. Lakini tuko na shida kama wachungaji, kwa sababu familia mingi zimebomolewa kwa sababu ya utumizi mbaya wa simu. Wengi wao wametumia vibaya simu kujihusisha katika mahusiano yaliyo katika nje ya ndoa, na hiyo imechangia hata familia kuporomoka, wengine kuuana, na tumeona katika mitandao familia mingi sana zimeteseka. O ĩngĩ, Reverend Fidelis nĩwenda silikalĩ ĩthĩnĩkĩe syĩko sya ũaani ũũ, aiweta kana kũvikĩa o na yu haki ndĩaakwatĩkana kwa mĩsyĩ ĩla mwai mũvĩtu ĩnaaisye endwa moo, vala ovisaa ũmwe kuma kĩsesenĩ kya volisi kya Kanyonyo ũnaathie na kũaa aka elĩ kwa kũtũmĩa kĩsasi. Tuliona hata juzi hapa karibu Kanyonyo, kuna askari pale ambaye aliua wanawake wawili kwa bunduki, bunduki ambayo amepewa kulinda maisha ya raia, na kwa hivyo akaitumia kwa njia ambayo haistahili. Akaua wanawake wawili kwa sababu amewapata ya kwamba hawa ni kama ni marafiki, na akawaua na akatoroka. Na hadi wa leo hatujasikia kama huyo askari amekamatwa ama ako wapi. Maana kama ingekuwa mtu wa kawaida, angelikuwa saa hii amekamatwa na hao wanawake wanapata haki yao. Lakini familia hizi bado hazijapata haki zao, maana huyo askari alitoroka na hatujasikia tangu atoroke, hakuna chochote kimeendelea. Kwa hivyo tunaomba serikali ya kwamba hatua zichukuliwe, mtu asiue na aachiliwe aende. Lazima hatua ichukuliwe. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Matuu Yatta kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Bishop Kamomoe nĩwolootwa kũtw'ĩka bishop mũtetheesya wa kanisa wa Katoleki Diocese ya Wote. Yu Kamomoe ethĩwa aitetheesya Bishop Paul Njiru, ũla wĩthĩĩtwe atekwĩw'a nesa kwa kavinda. Nĩ kyathĩ kĩla kĩvikĩtwe nĩ ngavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior, aiweta kũkwata mabishop aa kw'oko kũtongoesya ene nthĩ mĩsinginĩ ya kĩngai. Nake Bishop wa Diocese ya Masakũ, Norman King'oo, nĩwakũlya Bishop ũmwe kwĩkĩĩthya nĩwatũmĩa wĩto wake kũlũlũmĩlya ũtongoi wa kanisa. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwonany'a ũtanu wake ĩtina wa Bishop Kamomoe kũtũmwa kwĩthĩwa Bishop mũtetheesya nthĩnĩ wa Diocese ya Wote. Ĩvindanĩ yĩĩ Bishop Paul Kariuki Njiru wĩthĩĩtwe na mathĩna ma ũima wa mwĩĩ wake. Tumepata bahati kwamba Makueni Diocese imepata auxiliary bishop ambaye amekuja kumsaidia Bishop Kariuki ambaye amekuwa akiugua kwa siku nyingi, na tumeshukuru kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea katika sehemu hii ambayo alikuwa ametatizika kwa kikazi, na sasa Bishop Kariuki amepata msaidizi, na ni jambo la muhimu kwa kanisa na ni jambo muhimu kwa sisi kama viongozi, kwa sababu tunafanya kazi kwa uhusiano wa karibu. Kupitia mahospitali, kupitia huduma, tunafanya kazi nyingi, kupitia mipango ya maendeleo na shule nyingi ambazo zinaendelea. Nilifungua shule kubwa inaitwa Saint Clare upande wa Kilome hivi majuzi, ambayo yote imejengwa na kanisa ya Katoliki. Kavindanĩ kau, Gavana Mutula nĩwathana kũthũkũma kwa vakuvĩ na Bishop ũmũtetheesye vamwe na kanisa w'onthe kauntinĩ ĩĩ. Aitavany'a maũndũ manene ala silikalĩ yake ĩthĩĩtwe ĩithũkũma kwa vakuvĩ na kanisa ũũ wa Katoleki. Tunafanya kazi nyingi na uhusiano wa mambo mengi, na kwa hivyo kuwa na msimamizi wa kanisa katika hapa headquarters ni jambo muhimu, kwa sababu litatusaidia kuendeleza kazi ambayo sisi tunaifanya, na kanisa Katoliki katika eneo hili ni kanisa kubwa. Kwa hivyo mambo yote ambayo tunayafanya ni mambo ambayo tunafanya kwa ushirikiano, na ni vizuri, na tumeshukuru Pope Leo kwa kuona muhimu sisi tuwe na auxiliary bishop, ili ile mipango ambayo walikuwa wamepanga na harambee kubwa ambayo ilifanyika hapa, ili cathedral kubwa ijengwe, ofisi kubwa ya diocese ijengwe hapa, hiyo jambo hili liweze kutimizika, kwa sababu katika mpango huo waliweza kupata zile fedha ambazo walikuwa wanazihitaji. Bishop Kamomo nake nĩwakũlya gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior kũĩkĩĩthya kana nĩwamina vyũ ũlũsani kauntinĩ ya Makueni. Aikathĩa kĩthito kya gavana ũũ kya kũolanga myanya ya ũlũsani kauntinĩ ĩĩ ya Makueni. The governor of Makueni County and your friend, the First Lady. Thank you, thank you for coming, and thank you for mitigating the corruption deals in this county, great county. I encourage you now to make it corruption free. Make it corruption free county. I'm happy to hear that, because I know the bishop gave me the work at KCB level of peace and justice. That is why I'm happy and delighted to hear that. Mũtongoi TV kuma Wote kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mathiko ma Gideon Mwangangi kĩsionĩ kya kwa Katoma Kyatuni nĩ Kitui South nĩmaumbũka nduthi ĩtina wa ngusanĩsyo sya kĩtheka kũmbũka vala vau mũthenyanĩ wa ĩyoo. Mũsyĩ wa mũtũtia nũnanengetwe ũkany'o nĩ koti wĩkatwaĩĩsye mathiko aa kwĩ ũmũnthĩ. Kĩtheka kĩĩ kĩwetwa kwĩtha kĩmelelw'a mata nĩ mũthwii ũmwe, kĩndũ kĩla kĩsukumĩie atũi kũandamana mayenda silikalĩ kũlikĩlĩla katĩ. Ene nthĩ aa yu menda mũvĩa wa itheka kũmina thĩna ũũ na kũnenga yanya mũsyĩ ũũ kũũĩa na kũthyũmũsya mwendwa woo. Onesmus Kyalo nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui. Ĩla ya polisi nĩyo ngwenda. Maũndũ ma ũkui lelũnĩ wa kuma Mũtomo kũthi Kitui kĩsionĩ kya kwa Katoma Kyatuni nĩmavĩngĩĩsĩka masaa kauta kumana na maandamano ma ene nthĩ kĩsionĩ kĩu, ala makwatĩanĩa na mũsyĩ wa Gideon Mwangangi, mũtumĩa ũla ũnatiwe nĩ thayũ wake na kyathĩ kya kũmumaasya kĩvangĩtwe ũmũnthĩ ĩndĩ kyaũngamw'e nĩ koti wa Kitui, vala mũsyĩ wake ũkwatie valũa kuma kotinĩ ũũngamĩtye mathiko asu kũendeea ũmũnthĩ kumana na ngusanĩsyo sya kĩtheka katĩ wa mũsyĩ ũsu na kĩtonga kĩmwe kĩsionĩ kĩĩ kĩla kĩũweta aa ta matũĩe kĩthekanĩ kyake. Syana isu syonthe nĩsyaĩe masaa 15, na mwĩw'a ũla wandũie e na syana itano. Nĩkĩ Mwangangi ũtathikwa vaa? Silikalĩ. Nĩkũlya silikalĩ nĩkĩ ĩtathikwa, mũmakwa ũtathikwa vaa? O yu saa isu numye ngũa na ngũthi kwa mumo. Matye mũo wakwa ndũthikwa vaa. Kĩtheka kĩĩ nĩ kyoo, nakyo nĩ kya Mwangangi wa Makaũ. Aketwa nĩ Mwangangi wa Makaũ nĩ wakwa. Kĩoo na ũthatu wa ene nthĩ kĩla kyasukumĩa mĩatĩanĩo kĩtuma maovisa ma volisi malikĩlĩla no kana kwathũkĩa maũndũ ma ũkui lelũnĩ ũũ na ala me manamba kũtambaĩka kumana na mĩatĩanĩo ya ene nthĩ aa. Atonya kũkandĩkĩla vaa ata ndikwota mwĩĩ wakwa? Ndikwota mwĩĩ na ndikwĩva, ndikũkelea. Nĩmatakelea nĩkĩ? Ndikwenda mwĩĩ wakwa, asikalĩ na savu kivu na chifu. Nenda mwĩĩ wakwa tuone na thũkũma. Eka ũnumye ngũa syonthe nĩthi. Andũ ma mũsyĩ maiweta kwa ĩvinda yĩasa kuma ũnininĩ woo methĩĩtwe matwĩe kĩthekanĩ kĩĩ na maiseng'a nĩkĩ ve na mũndũ ũkwenda kũmasiĩĩa kumasya mwendwa woo. Ũthatu woo na kĩo kĩmevũĩle ĩtina wa kũlika kĩvindunĩ kya nĩ ĩndĩĩ makesa kũthũmũsya mwendwa woo. Ũkomete mochari nĩ tata wakwa, nĩ mũka mwana. Nyie kĩla ngwenda, nenda tata athikwe vaya. Vala watwanisye na twatwawa, atwĩtaa mũndũ etwĩa, "Vaa nĩvo kwenyu, vaa nĩvo mwatwaĩwa, vaa nĩvo kwenyu." Nyie natwawa noonisye vu na naĩ nonw'e mũũnda wakwa vala nĩmaa. Nyie nenda tata, na tata atathikĩtwe vu, nyie ndikuma talinĩ ũũ. Bas. Nyie ndikuma vaa tata. Thĩna nĩ kwĩta kwĩthĩa maasya mene kwani na tata. Na kwani ndĩsiĩa kũthika mũndũ kĩthekanĩ kyake. Nyie na andũ aingĩ vakuvĩ 350, tĩ andũ 350, na nĩvakusaa andũ, na nĩtĩthikaa na tĩvatawa. Kĩtheka kĩĩ kĩna ngusanĩsyo ti kwa mũsyĩ wa Gideon Mwangangi, ĩndĩ nĩ kwa andũ onthe ala matwĩe vakuvĩ na mũsyĩ ũsu, vala makwatiwe nĩ kĩtetemo kĩnene ĩtina wa mĩũnda yoo kũwetwa kwĩthĩa ĩ malĩ ya kĩtonga kĩu, na kĩla kĩkwenda kũmokĩlya kya vinya. Kuma kũlea ũtũnenge mwĩĩ, nĩkwĩthĩa twaete sister wa MP Kitui South. Na nĩw'o kĩtumi tĩkwĩwa mwĩĩ ũsu ndũkumaala, nĩkwĩthĩa mo mena MP. Kwa mumo teketeke. Vaa silikalĩ yendeka ĩlikĩlĩĩle na mũno mũvĩa wĩ itheka na kũmina ngusanĩsyo ii na kũnenge mũsyĩ wa Gideon Mwangangi mwanya wa kũthũmũsya mwendwa woo. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Maũvoo asu ma ngusanĩsyo sya itheka kaũntĩnĩ ya Kitui nĩmo tũnenga ĩvuso yĩngĩ ya kwamba ũkunda kĩw'ũ ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Ĩĩ ũmũnthĩ nthĩnĩ wa ũsakũani mũnini ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o katĩ wa silikalĩ na ngalĩko ya ũlii, nĩ ngalĩko yĩva ũkwona ĩtonya kwosa ivĩla mbingĩ na nĩkĩ? Ndũkathi vaasa nũndũ nĩngwĩthwa ndĩsyokethya nĩsome ĩmwe katĩ wa maũsũngĩo menyu. Ũmwe akasya, ũlei nĩw'o ũkwĩthĩwa na andũ aingĩ nũndũ nĩtwaĩtye mũĩkĩĩo na silikalĩ, nĩ Fidelis Mwendwa. Ũngĩ akasya, nĩ Kavita kuma Kĩlũngũ, nĩona nĩ Wiper ĩkwosa ivĩla mbingĩ. Ndũkathi vaasa, tũkĩthwa twĩsyokethya twende ũsoma maũsũngĩo na ĩngĩ twĩsoma mawoni kũkonya maũvoo maitũ. Ndũkathi vaasa. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kũsesenga. Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Ũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Wavanda kĩng'ang'anĩ, ũkaketha vathei. Nĩna Kalonzo ndaaĩkĩwa interview atw'ĩke running mate wa Raila. Raila akakũlya Kalonzo we. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament yaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe na akwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũimũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, Wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakooa, nĩ kana mũmanyae kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 25 mwei wa 8 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũ, kũthengeana na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 26 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 27 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matuu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 28 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 29 twĩ Masakũ Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 30 twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Motha stage ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Amwe ma amũika kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩmawetaa kwĩthĩwa matethekete vanene kwĩsĩla mĩlatĩ ya maũndũ ma blue economy, na ĩla ĩvikĩte na kũmokĩlya kĩũkwati. Amũika nĩmaweta kana maũvundĩsyo ala methĩĩtwe maikwata kuma ikundinĩ imwe ĩte ya kĩsilikalĩ yĩ ngwatanĩo na silikalĩ ya kaũntĩ ya Mombasa na mũvĩa wa ũthũkũmi wa ũkanganĩ nĩũmakũnĩte njeki vanene na kwaĩlya mĩlatĩ na viasala syoo. Amũika methĩĩtwe mayĩkonya na mĩlatĩ ta ũseũvya wa lĩu wa ngũkũ na indo kuma kĩkonĩ kya makũyũ, ũtei wa makũyũ na kũmaiya mbalavunĩ, ũndũ ũla wĩthĩĩtwe ũimatethya vanene atei ma makũyũ. Say, we as entrepreneurs, we face a lot of challenges. One being capital or finances, whereby it is a very big issue here in Kenya, because to everyone who is doing business, because you require some of the financials to do. Like for us, it was really hard to get finances to buy the equipment and the machineries required for the factory setting. So I would say one of the challenges we are facing, it is financials. Two, I would say also policies, but especially regulations and licenses, because you find out when we're getting into the entrepreneurship, you might find, for example, for us, we have to get KEBS certifications, but when we're entering into animal feed industry, you'll be told that you have also to do like someone who has been there for Because we've been able to get enough feedback from fisher folks, understanding how they deal with post-harvest issues, but also how they leverage on our technologies to be able to make their livelihoods better. As a company, we have been able to also launch a centralized cold storage hub, which is kind of facility whereby we source fish from fisher folks, aggregate them in a cold storage hub, then help these fisher folks in accessing better markets. One solar power. Business ilianza ni kwa mtu mmoja mwanzo, and I started as a picker. Lakini venye Sote Hub waliniita hapa wakanifundisha, wakanifundisha ile leadership skills, how to interact with other people. Na after nikiwa waste picker, nilipatana na wenzangu ndio tukatengeneza kikundi ambacho kinaitwa Jikusenyayo Youth Group, ambapo kutoka waste pickers, tulipoform hicho kikundi, sasa tuko 25, ambapo kila mtu hapo ako na role yake mbalimbali. The key beneficiaries are youth and women. So we'll always have, in terms of eligibility when coming for our programs, it's always under 35 years, typically. And youth and women, and we try and not discriminate, like I mentioned, our name is Sote. So persons with disabilities, everyone has an opportunity to benefit from our interventions and programs. Ene nthĩ nĩmakũlw'a ĩvinda yonthe ĩla mavika masivitalĩ makũlasya masyĩtwa na maũvoo ma vata ĩũlũ wa athũkũmi matukanĩ ma ndawa ĩla mathi kũthooa ndawa sya syalya na mawũũ me kĩvathũkany'o. President wa asomi ma maũndũ ma ndawa ĩla nĩ Pharmaceutical Society of Kenya, Doctor Wairimu Mbogo, eweta nĩ aki ya mwene nthĩ kũthũkũmwa matukanĩ aa nĩ asomi na ataalamu ma ndawa ĩla mena license mbĩtĩkĩlye sya ũthũkũmi ũũ. Aineena kyathĩnĩ kya kũtanĩa myaka 50 ya ũkava wa kũvundĩsya maũndũ ma ndawa wa kĩmanyĩsyo kya ĩũlũ kya University of Nairobi, Doctor Mbogo nũlũlũmĩĩlya ũũ nĩw'o ũiiti wa mbee kwa mamilioni ma ene nthĩ mĩsyĩnĩ mĩnene, mataoni, o na kũya ndũanĩ, na no nginya ũthũkũmi ũũ kwa mwene nthĩ ũsesewe. Unatoka pale ukipiga smile, bonge la smile. We consider that the privilege and opportunity to serve the people of Kibra as the neighbors, the University of Nairobi neighbors, even though many of us left the university, is our alma mater. And we are very, very happy. So all the patients will be seen free of charge. They will go home with medicines. Nobody will be given a prescription to go and buy. They will go home with medicines. We have enough medicines to cater for all of them. And even We are so grateful you chose Kibra to come and celebrate the Silver Jubilee. And we are having so many services for the Kibra community. We have preventive promotive services being offered. We have curative services being offered. We have eye dental services, and we are also going ahead to screen for cervical cancer and linking the patients to points of care. As we talk to the patients, let us continue telling them that you are your own doctor. You are the first doctor, okay? Because the way you handle your body determines the level of health that you have. Okay? So continue spreading that message so that people don't continue messing themselves up and then they come forward for treatment. Start by treating yourself well.